FM News Regional. Idol Dennis, go ahead. Apay, suluyin na, kasta. Correct ka, dati, adayaw mo nga mindeta, kasta, monitor mo. Okay, go ahead. Madi. Ayaw. Ay, matatagalan tayo ng ganit. Wala pang sponsor ti cellphone tayo. Ayan nga na saysayaat. Ayun, okay na, Idol Dennis, go! Alam ti Pidea Cordillera, nakonektado ng iti sindikato, iti natiluan, iti bypass operation, iti Baguio City, umabot ito kung 5 million pesos na valor, iti marihuana. Second, iti Pidea, ada iti Linda, no ayan, dito yung grupo, saknang pa lang, iti panagwaras, iti droga, iti nakamat nga region, nabigbig, iti suspect ng 23 ken 53 years old, nga nagitugit taga-bakon bengket, ken kasamitan, iti kabanatuan, Nueva Ecija. Yung nga piraso, iti drugs, iti marijuana, iti naalakali dito nga suspect, niwayat, nga drug bypass operation, iti Marsa, nga pamarang agent, iti Philippine Enforcement Drug Agency. Idol, Dennis Alivio, Tatak, Aramen.